Unboxing kado buat suami cek. Kemarin suami aku ulang tahun, terus aku beliin paket aja hampers gitu, kayak hampers gitu. Dia excited banget loh guys. Dan kalian tahu isinya apa aja? Di sana ada paket, isinya ada ini jam tangan. Nah, suka banget dia, excited banget bukanya. Terus ada lagi dompet. Ini satu paket ya guys. Ada minyak wangi, ada baju, ada sarung, bonus sajadah, plus sama tasbih juga loh. Dia kelihatan seneng banget guys. Mas selamat ulang tahun suamiku, panjang umur, sehat selalu, semoga dilancarkan rezekinya ya, semoga jadi imam yang baik buat keluarga, lebih bertanggung jawab lagi. I love you suamiku.